Lemtel n ugerruj yeffren. Tagelda n yigenwan tettemcabi ɣer ugerruj yeffren deg yiwen n yiger. Yiwen n urgaz yufa-tt, yuɣal yeffer-itt. Si lferḥ-nni i yefreḥ, iruḥ izzenz ayen akk yesɛa iwakken ad d-yaɣ iger-nni. Lemtel n tɛeqquct. Tagelda n yigenwan tettemcabi daɣen ɣer yiwen umetjar ittqelliben tiɛeqqcin ifazen. Mi yufa yiwet ifazen ɣef tiyaḍ, iruḥ izzenz ayen akk yesɛa, yuɣal yuɣ-itt-id. Lemtel n ucebbak. Tagelda n yigenwan tettemcabi daɣen ɣer ucebbak ittwaḍeggren ɣer lebḥer, iwakken ad d-iṭṭef iselman n mkul ṣṣenf. Mi ara yeččar, iḥewwaten ad jebden ɣer rrif n lebḥer, dɣa ad qqimen iwakken ad fernen iselman. Ad jemɛen wid yelhan, ad ḍeggren wid n diri. Akka ara teḍru di taggara n ddunit, lmalaykat ad d-asent, ad ddment imcumen si gar iḥeqqiyen, iwakken ad ten-ḍeggren ɣer tmes anda llan imeṭṭawen d nndama d tameqqrant. Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Tfehmem ayagi merra?" Rran-as: "Anɛam a Sidi, nefhem." Yerra-yasen: "Ihi, yal amusnaw n ccariɛa ara ifehmen tagelda n yigenwan, icuba ɣer bab n wexxam i d-ittekksen seg ugerruj-is tiɣawsiwin tijdidin akked tiɣawsiwin tiqdimin."